tale siga nikua ki na nona loloma na Kalou, e vakatara tale me da mai veirogoci tale ena vatavata ni veiqaravi oqo. Au kila ni veivanua eda tiko kina, se mani vakacava na dredre ni bula eda lako curuma, na Kalou levu oqo e lako curuma tiko vata kei keda, baleta ni o koya sa mai voli iko oti, voli keda oti. Au vinakata meu vakabula tale tiko ena mataka nikua vei kemudou mai Wainibuka raraba, ni bula vinaka ena siga nikua. Vakatalega kina vei kemudou mai Viani, na noqu matavuvale, Tati Simi na matavuvale, Ratu na nomu matavuvale, vakatalega kina vei Tata Levu na nomu matavuvale, sega ni guilecavi na veitinani mai Nukubalavu, e Adi na nomu matavuvale, talega kina vei Nirabe na nomu matavuvale, vanua dou tiko kina e Nagigi, dou bula vinaka. Soqosoqo ni lotu mai Nagigi, soqosoqo ni lotu i Viani, vakatalega kina e Nasinu, ni bula vinaka ena siga nikua, ni da vakarau tiko me da veivakananumi ena itukutuku e biuta tu na Kalou ena nona vosa, me rawa vei keda me vakarautaki na bula malumalumu oqo ki na nona lesu tale mai. Sega tale ni guilecavi kemudou mai Buca, mai Nause, e Taveuni, Labasa, ni bula vinaka. Vakatalega kina vei kemuni na vakarogoci au tiko mai na veivanua ni tiko mai kina, ena veivanua eda tiko kina oqori, na Kalou e tiko vata kei keda, e vinakata o koya me vakananumi keda tiko, sa voleka na nona lesu tale mai. Vinaka vakalevu, vukei keda tiko na Kalou levu oqo, na nona Yalo Tabu, me rawa ni da qaqa tiko ena gauna dredre eda sa vavaca tiko oqo. Sa ni bera ni da veivakananumi ena mataka nikua, au vinakata tale ga meu kidavaki iratou na lewe tolu vakalou, na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, kei ira na agilosi era rogoci keda tiko, era na vakananumi keda tiko tale ga ena veika eda tukuna ena veisiga yadudua. Sa na dua na noda masu ni bera ni da na tekivu me da veivakananumi ena siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa ni vakarau tale me keimami na vulica. Vukei keimami na nomuni Yalo Tabu me rawa, Turaga, ni keimami kila na kena ibalebale dina, vakarautaki na bula malumalumu oqo ki na nomuni lesu tale mai. Vukei au na nomuni tamata ivalavala ca, noqu sumuni tiko, Jisu na iVakabula. Ena veiulutaga sa oti, se na ulutaga sa oti, au veivakananumi tiko kina, vakananumi keda tiko na Kalou, me rawa ni da na vakila ni o koya sa voleka na nona lesu tale mai. Tukuna tiko, sa voleka na nona lesu tale mai. Ia ni sa yaco me vakananumi keda na Kalou, sa dodonu tale ga me da veivakananumi vakataki keda. Se vakacava? Me da rawa ni na kila tale ga na gauna eda sa bula donuya tu oqo, sa sega ni gauna vinaka, kemuni na veiwekani lomani. Sa gauna e cakacaka tiko kina na tevoro, baleta ni kila na tevoro sa voleka na nona lesu tale mai na noda iVakabula. Baleta ni o koya e kila cake na veika e baleti koya na Kalou mai vei keda. Ke sa rawa vua me temaki ira na agilosi, o ira era vuku cake vei keda na tamata, qai sega ni temaka wale ga e dua se rua se tolu se va, temaka e sega ni wili rawa na agilosi mai lomalagi. Ena qai sega ni rawarawa vakacava ni temaki iko, temaki au, ke daru sega ni vakararavi tiko vua na Kalou levu oqo. Mataka nikua, na ligana oya, kemuni na veiwekani lomani, na ligana oya ena sega ni na yaga na nona mate o Jisu Karisito ena kauveilatai, kevaka e sega ni da na vakayagataka tiko na Kalou na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Baleta ni o koya ga ena vakananumi keda ni o Jisu sa mai mate ena kauveilatai. Ni o koya ga ena vakananumi keda sa voleka mo Jisu me mai kauti iko, kauti au. Oqo na cakava tiko na Yalo Tabu. Baleta ni o koya na Kalou. Sa sega wale ni qai vakananumi iko tiko ena vosa, sa tiko sara ga ena lomamu me rawa ni vukei iko tiko, me rawa ni vakila ni o koya sa voleka na nona lesu tale mai. Jeremaia, au na vinakata mo na kauta mai e dua na itukutuku ena mataka nikua. Jeremaia, ena wase 24, ena tikina e 7. Rogoca na ka e kaya Jeremaia na wase 24, ena tikina e 7. Kaya tale tiko vaqo ka, na Jeremaia na wase 24, na tikina e 7. Ia kau sa solia vei ira na yalo me ra kilai au kina. Qai kainaka o koya, au na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina. Kemuni na veiwekani lomani, kevaka ena sega na nona Yalo Tabu na Kalou, eda na sega ni rawa ni kilai koya na Kalou o Tamana kei Kalou o Jisu Karisito. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Vakavo wale ga kevaka eda sa vakatara na nona Yalo Tabu na Kalou me veiliutaki ena noda bula. Kemuni na veiwekani lomani, au dau tukuna wasoma, au dau tukuna wasoma ni rua ga na yalo e tiko na vuravura oqo. E sega ni mai tolu na yalo. Me tiko na yalo ni tamata, tiko na yalo ni tevoro, tiko na yalo, nona yalo, na yalona na Kalou. Sega. Rua ga na yalo. Sa tiko ga na yalo ni Kalou, e tiko na yalo ni tevoro. Ke sa sega ga ni tiko vei iko na yalo ni Kalou, kemuni na veiwekani lomani, tu vinaka tu ga na yalo ni tevoro ena nomu bula. Ke sa sega vei iko na yalo ni tevoro, e sa koya ga ya sa vakatawai iko tiko, sa i koya na nona Yalo Tabu. O koya e vukei iko tiko mo rawa ni valavala vata, tovo vata kei koya na Kalou ena veisiga sara. E na vuna e tiko kina na nona Yalo Tabu, kemuni na veiwekani lomani. E na vuna e sa mai otioti ni nona cakacaka na Kalou levu oqo ena vuravura oqo, na lewe tolu vakalou, na nona Yalo Tabu, me rawa ni vakarautaki keda ena iotioti ni gauna oqo. Baleta ni, kemuni na veiwekani lomani, sa vakayalo na nona iyaragi na tevoro. Sa vakayalo tiko na nona iyaragi na tevoro. Ia rau sa na sota ga kei na Yalo Tabu, baleta ni yalo e rau veikilai ga, sega tale ni dua na tamata vakataki au oqo, baleta ni o yau yalo bula. Au vakayago, sega ni rawa niu na kilai koya na tevoro vakavo, keu sa vakayagataka na nona Yalo Tabu na Kalou veiliutaki ena noqu bula. Oqo e kaya kina o Jeremaia, na Kalou vei Jeremaia, Jeremaia, ena wase 24, na tikina 27: Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina. Kevaka e sega na nona Yalo Tabu na Kalou, kemuni na veiwekani lomani, o sega ni kilai koya na Kalou levu mai lomalagi. Se vakacava? Sa kaya ga na iVola Tabu. Au na wilika tale. Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina. Sa tiko na nona Yalo Tabu na Kalou, kemuni na veiwekani. E na vuna e tukuna kina o Jisu Karisito, au sa lako, au na tala tale mai dua tale na Dauveivakacegui me tiko vata kei kemudou me tawamudu, kemuni na veiwekani lomani. E na vuna e vinakati kina o iko vata kei au me daru vakasaqara na nona Yalo Tabu na Kalou, vakatabui ena nona Yalo Tabu na Kalou, baleta me rawa ni daru na vakila sa tiko vei kedaru na Kalou levu mai lomalagi. Ni daru sa qarava tiko na Kalou levu mai lomalagi. Sega ni daru qarava tiko e dua na ka vakayago wale tu ga. Baleta na tevoro sa vakayalo na nona tiko na nona bula ena veisiga yadudua, kemuni na veiwekani, koya e yalo tale ga. Ia na rau na veikilai ga kei na yalo, sa i koya na yalo ni Kalou. Tomana o koya na tikina wase ni vola tale tiko ga oqori, kei na tikina vata tiko ga oqori. Ni sa i au ko Jiova, ia era na yaco me ra noqu tamata, kau na yaco me nodra Kalou, ni ra sa lesu mai vei au ena lomadra dina. Kemuni na veiwekani lomani, eda na lesu vua na Kalou ena lomada dina kevaka sa tiko veiliutaki na Yalo Tabu ena noda bula. Ni sega na Yalo Tabu ni Kalou, sega ni rawa. Baleta ni rau yalo vata na Kalou levu mai lomalagi, Jisu Karisito, Tamana kei na Yalo Tabu. Dua ga na yalo. Eratou veikilai. Ia ni da keda na tamata, ni da vinakata me da yalo vata kei iratou na Kalou levu mai lomalagi, tovo vata kei na Kalou levu, eda vinakata na nona Yalo Tabu na Kalou me veiliutaki ena noda bula. Qo na vuna e tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou ena vuravura oqo. Me rawa vei iko me drau yalo vata kei na Kalou. Drau sa yalo vata kei na Kalou, kemuni na veiwekani lomani, drau na itovo vata. O na waraki koya, baleta ni o na kila tale tiko na gauna ena lesu mai kina, sa na vakila tiko na nomu bula ena veisiga ni Yalo Tabu ena tukuna tiko vei iko, qo na ka mo cakava tiko, wawa tiko, sa voleka na nona na lesu tale mai o Jisu Karisito. E na vuna e lai kaya kina na Jeremaia oya, na wase, na Jeremaia, e dau veivakaisini taudua na loma ni tamata. Se vakacava, kemuni na veiwekani lomani, e? E dau veivakaisini. Sega tale ni dua na ka e dau veivakaisini ena vuravura oqo, se koya na loma ni tamata. Loma ni tamata dau veivakaisini. Cava a cava na dau veivakaisini kina, kemuni na veiwekani lomani? Baleta ni tiko ena lomana o koya na dau veivakaisini taudua ena vuravura oqo. A vakaisini rau na vuda kei na mai na vakatekivu. Ena tiko ga o koya, baleta ni o koya sa veiliutaki tiko na nomu bula kei na noqu bula. Ena rawa wale ga ni dau ni veivakaisini e dua na tamata ni sa tiko na yalo tevoro ena nona bula. Kevaka e sega na tevoro, o koya na dau ni veivakaisini, kemuni na veiwekani lomani, na sega ni rawa mo dau veivakaisini. Ia ni sa tiko na tevoro ena nomu bula, sa na qai dau veivakaisini. Sega tale ni dua na ka. Rogoca na ka e kaya na Roma. Veivakananumi, kemuni na veiwekani lomani, sega ni dua e tamata vinaka vua na Kalou. Sega ni dua e vinaka vua na Kalou. Eda veivakananumi tiko ena veisiga yadudua. Kainaka kina na Roma na wase 8 na tikina e 7. Roma na wase 8 na tikina e 7, kainaka kina oqo na Roma na wase 8 na tikina e 7. Au na wilika, kemuni na veiwekani lomani, kaya toka yani vaqo: Ni sa veimecaki na itovo vakayago kei na Kalou, ni sa sega ni vakarogoca na vunau ni Kalou, ia sa dredre sara me vaka kina. Veimecaki na itovo vakayago. Cava na itovo vakayago, kemuni na veiwekani lomani? Itovo vakayago oqo, na itovo vakayago. Na cava? Tiko na itovo vakayago, sa i koya na cava? Na bula eda bulataka tu ni cava? Ni da tiko ena ivalavala ca. Sa tamata ivalavala ca na tamata kece ga, kemuni na veiwekani lomani, kena ibalebale na itovo eda na vakarautaka, vakayago tu ga na itovo. Cava na itovo vakayago? Butako, vuvu, na cava tale. Oqo na itovo vakayago, kemuni na veiwekani lomani, na veibutakoci, na cava tale. Na ivalavala, ivalavala ca vua na Kalou. Ya na itovo vakayago. Ia cava, kemuni na veiwekani lomani? Rua ga. Rua ga. Me vaka e kaya na Kalatia. Oya au dau veivakananumi kina. Kalatia na wase 5, kemuni na veiwekani lomani, e kaya kina oqo: Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago. Aica ya. Sa qai tomana kina o koya na ka oqo: Sa vaka oqo a dau veibutakoci, daudara, Na ivalavala tawa savasava, na daugarogaro, na dausoro kina veimatakau, na daucaka isausau, na dauveicaci, na dauveileti, na veiqati, na daucudrucudru, na veiba, na veisei vakavuravura kei na veisei ni lotu, a dauvuvu, daumateni, daumarau vakalialia, kei na veika sa vakakina oqo. Au sa tukuna vei kemudou me vaka kau sa tukuna makawa tale ga, ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira sa kitaka na veika oqo. Kemuni na wekaqu lomani, qo na itovo vakayago ya. Cava? Valavala ca. Ka tamata ivalavala ca na tamata, qo na noda itovo tiko, baleta ni cava? Sa veiliutaki tiko na tevoro ena noda bula. Sega tale ni dua na ka. Sa veiliutaki na tevoro. Ia sa kena ibalebale ya, kemuni na wekaqu lomani, sa vinakata me kakua ni veiliutaki na tevoro, mo sa masuta na nona Yalo Tabu na Kalou me veiliutaki na nomu bula. Sa na qai rawa ni cava? Ni dina kana na ka e tukuna o Jeremaia ya, sa na qai rawa ni qaravi koya na Kalou vakayalo ka vakaidina. Se qai tukuna kina o Jeremaia na wase e 24 oya na tikina e 7: Ia kau na solia vei kemudou na yalo me ra kilai au kina, ia ni sa i au ko Jiova. Ia era na yaco me ra noqu tamata, kau na yaco o yau me nodra Kalou, ni ra sa lesu mai ena lomadra dina. Kemuni na wekaqu lomani, eda na lesu wale ga vua na Kalou. Sa tiko na Kalou na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Ke sega, qo na yalo mai lomalagi. Ke sega, veitalia na levu ni ka eda vakacakava, kemuni na wekaqu lomani, sega ni rawa. Sega ni rawa. Tomana tale na Roma ya, na wase 8, ena tikina e 8 toso sobu. Au na wilika tale mai na tikina e 7: Ni sa veimecaki na itovo vakayago kei na Kalou. Rau qo rau veimecaki. E sega tale ni dua na ka rau veimecaki na vuravura oqo kei na Kalou mai lomalagi, kemuni na wekaqu lomani, sa i koya na tevoro. Qo na nona meca taudua na Kalou. Ia ni sa yaco me veiliutaki na nomu bula na tevoro, o na nona meca tale ga, drau na veimecaki kei koya na Kalou mai lomalagi. Vakatarai koya na Yalo Tabu me veiliutaki na nomu bula. Sa qai tomana kina o koya. Rogoca na ivunau ni, sa qai tomana o koya. Ni sa sega ni rogoca na ivunau ni Kalou. Da sega ni kila na nona ivunau na Kalou. Na nona ivakasala na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, a cava na nona ivunau na Kalou? Sega ga ni vunau e 10. Cava tale na vunau ni Kalou? Kemuni na wekaqu lomani, vunau e 10 qori na nona bula na Kalou. Na nona bula na Yalo Tabu. Na nona itovo na Yalo Tabu. Na nona itovo nei Jisu Karisito. Qo na ivunau. Sa koya tu ya na nona bula ena veisiga yadua. Eratou na dina ga kina e lewe tolu, kemuni na wekaqu, dina ga kina na Kalou Tamana, dina kina o Jisu Karisito, e dina kina na Yalo Tabu. Kevaka o na vinakata mo na dina na nona ivunau na Kalou, vakatarai koya na Yalo Tabu, veiliutaki ena nomu bula, me kemudou yalovata, dou na qai dina ena nona ivunau na Kalou, baleta ni nodratou ga na Kalou na ivunau. Sega ni nona e dua na tamata. E tiko na noda veilawa ena noda matavuvale. Ia na yaga ga ena loma ni matavuvale ya, ni o sa curuma na matavuvale ya. Ni o sa biuta tani mai na matavuvale ya, lako tale e dua na matavuvale, sa tiko tale na nodratou lawa. Ia na Kalou levu mai lomalagi, tiko na nodratou lawa, eratou na dina ga kina na lewe tolu, ena yaga ga vei iratou na Kalou levu mai lomalagi, ia na yaga vei iko, ke o sa vakatara na nona Yalo Tabu na Kalou, veiliutaki ena nomu bula. Sa na qai rawa na dou itovo vata, dou cakacaka vata kei na Kalou. Sa qai tomana kina na nona ivunau na Kalou, ia sa dredre sara me vaka kina. Sega ni rawa tale ni dua na ka eda rawa ni cakava. Veitalia na levu ni ka eda vakasaqaqara ena iVola Tabu, kemuni na wekaqu lomani, mo rawa ni nanuma ni sa rawata kina na bula tawamudu. Vola oqori e tukuni Jisu Karisito wale ga. Ia ni vinakati na bula nei Jisu Karisito mo bulataka, kemuni na wekaqu lomani, e gadrevi na nona Yalo Tabu me veiliutaki ena nomu bula. Gadrevi na nona Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Sa qai tomana o koya na tikina e 8. Ia ko ira era sa itovo vakayago, era sa sega ni cakava rawa na ka e vinaka vua na Kalou. Tovo vakayago. Valavala ca. Bula ivalavala ca. Tovo vakayago. Eda cakava tiko. Eda tamata ivalavala ca taucoko. Ya na itovo vakayago. Qai cava? Sa dredre sara. Veitalia na levu ni ka eda kilai koya baleti na Kalou. Eda na rawa beka ni nanuma tiko, eda sa cakava tiko na veika taucoko. Kemuni na wekaqu lomani, dredre sara. Sega ni dua ena rawata. Vakavo ke sa veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu, veiliutaki na noda bula. Sa qai tomana o koya na tikina e 9. Rogoca na ka e kaya na tikina e 9, kemuni na wekaqu lomani. Ia sa sega ni vakayago na nomudou itovo. Raica ga ya. Ia sa sega ni vakayago na nomudou itovo, sa vakayalo ga, kevaka sa dina ni sa tiko e lomamudou na Yalo ni Kalou. Sega ni vakayago. Vakavo ke sa tiko na Yalo ni Kalou ena lomamudou. Kemuni na wekaqu lomani, e tukituki tiko ena lomamu na nona Yalo Tabu na Kalou ena veisiga kece sara. Baleta na cava na vu ni nona mai tukituki, kemuni na wekaqu lomani? Kei na qai vei au na iVola Tabu ena iVakatakila. Rogoca. Ena iVakatakila na wase 3, ena tikina Ena tikina e 21. Rogoca na ka e kaya na iVakatakila na wase 3 na tikina e 21. Kaya kina vaka oqo: Au na solia vua sa gumatua sara me tiko me tiko vata kei au ena noqu itikotiko vakaturaga, me vaka kau sa gumatua, ka sa tiko sobu ena itikotiko vakaturaga nei Tamaqu. Sa qai tomana o koya na tikina 32: O koya sa vakaдаligana me mani rogoca sara na ka e sa tukuna na Yalo Tabu ki vei ira na isoqosoqo ni lotu. Kemuni na wekaqu lomani, tiko na nona Yalo Tabu na Kalou. Ena vosa tiko vei iko, ena vakananumi iko tiko ena veika taucoko. Baleta ni o koya wale ga ena rawa ni na veisautaka na bula oqori me rawa ni qaravi koya vakayalo na Kalou. A yalo na Kalou, ko sa lotu vua me lotu vakayalo ka vakaidina. Eda raica ena veisoqosoqo ni lotu. E vitu na veisoqosoqo ni lotu, kemuni na wekaqu lomani. Au dau kaya vakawasoma, o koya sa vakadaligana. Na tikina e 7, wase 2 na tikina e 7, o koya sa vakadaligana. Kemuni na wekaqu lomani, tukituki tiko ena katuba ni lomamu kei na katuba ni lomaqu ena veisiga sara, baleta ni vinakata tiko o koya me cakava e dua na ka ena nomu bula. Vinakata tiko o koya mo rawa ni luve ni Kalou mai lomalagi. Sega tale ni dua na ka. Mo rawa ni tovo vata kei koya na Kalou mai lomalagi. Mo rawa tale ga ni, kemuni na wekaqu lomani, ni o sa raici na rarama sa tiko vei iko, era sa na qai vinakata me raica na rarama oqori na tamata, ka ra na vinakata me vakararawataki koya na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ya na nona cakacaka tiko na Yalo Tabu. Veisautaki na bula oqori me rawa ni vakataki koya na Kalou. Tomana tale ena Roma oya, ena wase 8, ena tikina e 9. Ia sa sega ni vakayago na nomudou itovo, sa vakayalo ga, kevaka sa dina ni sa tiko e lomamudou na Yalo ni Kalou. Ke sa tiko na Yalo ni Kalou ena lomada, kemuni na wekaqu lomani, eda sa na qai rawa ni vakatokai e bula na Kalou na Yalo ena lomada, sa i koya eda na rawa ni tovo vata. Sa sega ni qai vakayago na bula eda bulataka tiko ena veisiga yadua. Sa qai tomana o koya ena tikina ka tarava: Ia kevaka sa dua na tamata sa sega ni tiko e lomana na Yalo i Karisito, sa sega ni nona ko koya oqo. Isa, vakaloloma, kemuni na wekaqu lomani. Ni sega na Yalo Tabu ena noda bula, eda sega sara ga ni nei koya na Kalou levu mai lomalagi. Eda sega sara ga ni nei koya na Kalou levu mai lomalagi. Ena rawa ni da na wilika tiko na vosa ni Kalou. Eda na rawa ni na tukuna tiko na veika taucoko me baleti koya na Kalou, me vakataki Setani. Kemuni na wekaqu lomani, e kila taucoko tu o Setani na veika e baleti koya na Kalou mai lomalagi. E kila taucoko tu o koya na ka e baleta na iVola Tabu. Baleta veika taucoko tu mai lomalagi, e kila taudua ga na tevoro ena vuravura oqo kina. Sega ni dua e kila. Ia cava, kemuni na wekaqu lomani? Ena rawa ni na temaki iko, temaki au, vakamalumalumutaka na nomu vakasama, vakauasivi tale ga, kevaka sa rawata me temaki Ivi kei Atama, kemuni na wekaqu lomani, ena temaki iko, temaki au ena iotioti ni gauna oqo, baleta ni sa vakila o koya sa voleka ni lesu tale mai na noda iVakabula me mai kauti iko, kauti au kei na vanua sa lai vakarautaka. Au na wilika tale na tikina e 9. Ia sa sega ni vakayago na nomudou itovo. Na qai sega ni vakayago. Qo na itovo vakayago, kemuni na wekaqu lomani, e kaya kina o Kalatia. Me vaka qai kaya na Kalatia ni itovo vakayago ya, cakacaka ni itovo vakayago. Sa lako na veibutakoci, na dau ka taucoko, na dau dara, na dau vuvu, na ka, sa qai mai tomana o koya. Me vaka kau sa tukuna makawa tale ga, ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira sa kitaka na veika oqo. Kemuni na wekaqu lomani, oqo na itovo vakayago. E vinakati tiko na Yalo Tabu me rawa ni cava? Kauta tani na nomu bula na itovo vakayago oqo, kemuni na wekaqu lomani, me rawa ni veisautaki iko, me rawa ni qai tomana kina o koya na tikina ka tarava. Ia kevaka sa dua na tamata sa sega ni tiko e lomana na Yalo i Karisito, sa sega ni nona ko koya oqo. Se mani vakacava na ka au na tukuna tiko me baleti koya na Kalou mai lomalagi, ni sega na Kalou levu na Yalo Tabu, ena sega ni rawa mo vakatokai mo luve ni Kalou mai lomalagi. Tikina e 10. Rogoca na ka e kaya na tikina e 10. Ia kevaka sa tiko ena lomamudou na Karisito, sa dina ga sa mate na yago ena vuku ni valavala ca, ia na yalo sa bula ena vuku ni veivakadonui. Eda na mate tu baleta ni da tamata ivalavala ca, kemuni na wekaqu lomani. Na bula oqo, eda tiko ena vuravura ivalavala ca oqo, kemuni na wekaqu lomani. Eda na veimaliwai tiko kei na ivalavala ca. Eda na raica tiko na ka ivalavala ca, kemuni na wekaqu lomani. Ia na cava? Ena yalo sa vakabulai tu, baleta ni o koya na itaukei ni yalo sa liutaka tu na nomu bula kei na noqu bula ena veisiga yadua. Na vakasaqarai koya ni sa tiko rawa. Masuti koya ni sa tiko rawa. Baleta ni o koya ga na yalo oqo, kemuni na wekaqu lomani, era qai rawa me ra vola kina na tamata ni Kalou na iVola Tabu. Kevaka e sega na nona yalo tale ga na Kalou oqo, kemuni na wekaqu lomani, ena sega ni vakaibalebale vei iko na nomu na vulica tu na vosa ni Kalou. Eda na rawa ni wilika, e sega ni vakaibalebale ni sega na yalo ni Kalou. Tikina 11, rogoca na ka e qai kaya na tikina 11. Ia kevaka sa tiko vakadua ena lomamudou na yalo i koya sa vakaturi Jisu tale mai na mate, o koya sa vakaturi Karisito tale mai na mate, ena vakabula tale ga na yagomudou sa mate rawa ena yalona sa tiko vakadua ena lomamudou. Wow! Ka tiko na yalona, tiko na nona Yalo Tabu ena lomamu, vakabula na ka taucoko. Bula na yalo, ni sa bula na yalo kevaka kina yanui, sa na qai bula na yago. Se vakacava? Sega ni rawa ni vakabulai vakadua na yago, na yago oqo kevaka e sega ni bula na yalo. Sa bula na yalo, sa veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou. Kena veisautaki ga, kemuni na wekaqu. Na bula ni yalo sa i koya e veiliutaki na Yalo Tabu. Ya na bula ni yalo. Sa veiliutaki ga na Yalo Tabu, sa cakava na ka dodonu vua na Kalou. Ia ni sega, veitalia na levu ni ka o na vakacakava, sega ni vakabula rawa tiko na yalomu, ni sega ni veiliutaki na Yalo Tabu, sega tale ni vakabula na yago oqori. Mata na yago oqori sa cava? Sa taleitaka tu ga na ka ivalavala ca. Sega ni vakatavulici vei iko mo cakava na ka ca. Automatic ga sa bulataka baleta ni o koya e ca. Baleta na tevoro sa veiliutaki tu ena nona bula. Tikina 12, rogoca na ka e kaya na tikina 12. Oi kemudou na veiwekani, eda sa sega kina ni vauci ki na itovo vakayago, meda muria na itovo vakayago. Sega ni da vauci tu ena itovo vakayago. Baleta na cava, kemuni na wekaqu? Ni da vinakati tiko meda luvei koya na Kalou levu mai lomalagi. Tovo vata kei koya na Kalou levu mai lomalagi. 13. Ni dou sa mate kevaka dou sa muria na itovo vakayago, ia kevaka sa veivuke vei kemudou na Yalo Tabu ena vakaotia na ivalavala vakayago, dou na bula kina. Na kena vakaoti ga na ivalavala vakayago, na itovo vakayago oqo, kemuni na wekaqu lomani, sega ni vakaotia rawa veitalia na nomu wilika tiko na iVola Tabu, veitalia na nomu lako tiko e valenilotu, veitalia na nomu nanuma o iko ni sa muri tiko na nona ivunau na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, sega ni rawa, vakavole ga. Vaka e kaya na iVola Tabu oqori, veivuke vei kemudou na Yalo Tabu me vakaotia na ivalavala vakayago oqori, dou na qai bula kina. Kevaka e dua na ka au na vinakata mo na tukuna vakawasoma, kemuni na wekaqu, laveta tiko na iotioti ni gauna oqo, na noda veivakananumi, masuta na nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta ni sa voleka na nona vakasuka na Yalo Tabu ni Kalou oqo ena vuravura oqo. Me vaka ni a lako mai o Jisu Karisito mai lomalagi, vuravura oqo lesu tale i lomalagi, na vaka tale ga kina na nona Yalo Tabu ena lesu tale i lomalagi. Ia ni sa tiko na nona Yalo Tabu, vakasaqarai koya ni sa tiko rawa. Sa qai tomana o koya ena tikina ka tarava, ena tikina 14. Rogoca na ka e kaya na tikina 14. Ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou, era sa luve ni Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, eda na luve ni Kalou mai lomalagi kevaka eda vakatara na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena noda bula. Kevaka e sega, kemuni na wekaqu lomani, sega ni luve ni Kalou mai lomalagi. Eda luvena tu ga na tevoro. Eda na caka ca tu ga, vakayago tu ga na ka eda na cakava ena veisiga yadua. Tomana na tikina 15. Au na wilika tale na tikina 14, kemuni na wekaqu lomani. Ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou. Cava na Yalo ni Kalou? Na nona Yalo Tabu ga na Kalou. Sega tale ni dua na ka. Era sa luve ni Kalou. A qai tomana o koya na tikina 15. Ni dou sa sega ni rawata tale na yalo ni bobula mo dou rere, ia dou sa rawata na Yalo Tabu, dou sa vakabauti kina me gone, o koya eda sa kaci kina, Apa, Tamada. Dua na gone keitou susuga tiko ena neitou matavuvale. Me yacova mai qo, sa kila o koya na nona matavuvale, na vanua e lako mai kina, sa kilai nona nana, sa kilai nona tata. Ia kacivi keitou tu ga, Daddy, Mummy, Daddy, Mummy. Kemuni na wekaqu lomani, sa mai vakila o koya na loloma oya. Sa vakila o koya na sega ni rawa vua me na lomani kevaka ena sega ni kacivi tiko Ta, Ma ena veisiga yadua. Kemuni na wekaqu lomani, qo eda na qai vakatokai koya meda kaci vua, Apa, Tamada, Tamaqu mai lomalagi, kevaka sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. O koya na Tamada, ena Tamada tu ga, kemuni na wekaqu lomani. Ia cava o na vakila ni Tamamu? Baleta ni sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Mataka nikua, mai vodo tiko mai na basi na mataka nikua. Au vodo tiko mai na basi meu sa lako mai Suva Vou. Qo e yaco sara tiko e dua na vakacalaka ena mata ni immigration mai Suva. Mata ni immigration mai Suva qo, e rua na gaunisala e cici tiko mai kea. Rua na gaunisala lako mai kea, ia e one way tiko ga mai. Ni biubiu ga mai na bus stand, mai ya o lako mai, mo sa cici mai, mo cici mai, mo lako mai na roundabout. Kevaka na vinakati tale ga kea, lako tale ga na itivaitiva me lako i Veirerei Waqa. Ena lomaloma ni bus stand vata kei na so na veivalevale lelevu era tu i kea na William Gosling. Lako tale tiko ga i kea dua na gaunisala. Ia, lako tiko ga i kea. Ia, o koya qo, keimami sa lako mai, sa raica ni sa coqa tu kina e dua na motoka vata kei na dua na lori levu. Ena mataka nikua. Rau coqa tu i kea. Sa qai au raica mai, au sa qai sa. E cici vakacava tu mai e dua na motoka qo ena gaunisala qo, baleta ni qo na gaunisala qo ni two lane, e one way tu ga. Donu ga me lako ga kina na gaunisala, me ra cici yani vaqo, me lako yani Delainavesi, lako i Lautoka, lako yani vaqo. Me lako cake mai i FIT. One way tu ga mai kea. Ia, double lane, e one way. Qai cici tu yani e dua na motoka qo, me vinakata beka o koya me takoso wale ga na vanua lekaleka wale ga ya, mai na duri ni cina, duri ni cina ga i kea, mai na William Gosling ya, me sa lai cici o koya, me wavoki tale vakadua o koya vei William Gosling. Na vanua wale ga via takoso kina o koya. E sega tale ni 100 na mita na vanua via ciciva. Rau sa sota i kea vata kei na dua na lori levu. Ena mataka nikua, kemuni veiwekani lomani, ena sega ni rawa vakadua mo na basuka tiko na lawa sa tu ena veilawa e tu ena vuravura oqo, mo na sega ni yaco vei iko na vakacalaka. Baleta ni yaco, o na vakacalaka tiko ga, o na cakava tiko na veika ca, baleta kevaka e yaco, ni sega ni o vakila tiko na cala ni ka o cakava tiko. Kemuni veiwekani lomani, au kurabui ena mataka nikua. Ia, sega ni na qai yaco, au sa qai vakasamataka, ia sa cala ga na ka e cakava. Baleta ni cici tu yani o koya ena two lanes qo, one way, e ciciva tale yani o koya, nanuma o koya me ciciva yani o koya, me rawa ni takoso wale ga o koya na gauna vuna ya, ena gauna galala wale ga ni sa raica o koya ni galala. Kemuni veiwekani lomani, na dredre ni bula eda na lako curuma tiko ena vuravura oqo, ena sega ni rawa ni da vakavinakataki keda vakavo ke sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula kei na noqu bula. Ena qai rawa ni vakavinakataki iko tiko. O na qai rawa ni qaravi koya tiko na Kalou vakayalo ka vakaidina. A yalo na Kalou, koya sa lotu vua me lotu vakayalo. Cava na lotu vakayalo oqo, kemuni veiwekani lomani? Baleta ga ni sa veiliutaki na Yalo Tabu. Veiliutaki na Yalo Tabu. Sega ni rawa ni dua e lotu vakayalo kevaka e sega na Yalo Tabu ni Kalou. Veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou ena nomu bula kei na noqu bula, sa qai rawa ni daru lotu vakayalo ka vakaidina. Rogoca oqo, kemuni veiwekani lomani. Rogoca na ka au na wilika ena mataka nikua. Ena Jeremaia na wase 17, ena tikina e 9. Rogoca na ka e kaya na Jeremaia na wase 17, ena tikina e 9. Tikina e 9. Otioti na noda tikina ena mataka nikua, ena siga nikua. Jeremaia na wase 17, ena tikina e 9, kaya kina vaqo: Sa dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata, ka sa dredre me vinaka, ko cei me kila rawa? Veivakaisini na yalo ni tamata. Baleta na cava? Ni sa tiko kina, veiliutaki tiko kina o koya na dau ni veivakaisini ena vuravura oqo, sa i koya na tevoro. Sa na qai dau ni veivakaisini na tamata oya. Kemuni veiwekani lomani, ni o sega ni vinakata mo dau veivakaisini, sureti koya na Yalo Tabu ni Kalou. Veiliutaki ena nomu bula. Drau na yalo vata kei koya na Kalou mai lomalagi. O na sega ni rawa mo vakaisini e dua ena vuravura oqo, baleta o na dau veivakaisini wale ga ke sa sega na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Vakalougatataki keda na Kalou. Vukei keda tiko na Kalou meda qaqa tiko se vakacava tiko na veidredre eda lako curuma. O koya na tu vata kei iko. Ena tukituki tiko ena katuba ni lomamu ni vinakata o koya me mai vakayagataki iko ena iotioti ni gauna oqo. Me rawa ni veivakarautaki vei ira tale ga era na waraki koya tiko na Kalou ena nona lesu tale mai. Kalougata, vinaka vakalevu ena siga nikua. Dua tale na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi vei keimami, vei keimami, me keimami vakasaqarai kemuni. Baleta ni ko ni sa tiko rawa, Jisu na iVakabula. Emeni.